sang, mnĭt anei kơ mei kiăng mđung đĭ asăp blŭng blŭ mơ̆ng sui angĭn anei. Brei kơ ană ƀuôn sang ta thâo, leh ƀuh pơklă kơ bi păng klei hdĭp grăp mnĭt mông, grăp hil ƀlĕ kơ klei hdĭp knŭk kna ƀing ƀŭng Yuăn, ñu rŭng răng hăng klei arăng čăm ƀuah kơ ñu hăng klei keh găl, klei bhiăn mnuih. Yua anăn mĭt wa, klei keh găl klei bhiăn mnuih anei, hiưm pă lĕ. Kiăo tei ta dlăng, mơ̆ng rơngiao kơ klei keh găl klei bhiăn mnuih mâo dleh ôh jing. Tơdah ñu ngă tui. Yua kơ lĕ ñu dleh lĕ. Mơ̆ng ñu ngă tui lĕ. Ñu tŭ ư klei bhiăn kơ ană mnuih lĕ. Jing ñu luč kơ lăn ala. Sang anôk klei hdĭp kơ ñu pô. Yua anăn hă anei ñu dôk dưm. Ptai hrei ptai mông. Ayŏng adei. Yua anăn mông anei hlâo kâo kiăng mđung đĭ hăng klei ră ruê anăn lĕ jing hăng anei lĕ klei gah thông tin Reuters kâo brei răk thâo hăng klei Yuăn leh pơblang klei čŭn kơ ană ƀuôn sang ta hăng klei Jrai. Leh dơ̆ng lu mta mơ̆ng klei čŭn anei lĕ ta ƀuh bi păng bruă ñu, hơget ñu ƀu mŭt ôh mơ̆ng tơpul kơ ƀuôn hgŭm prŏng. Leh dơ̆ng yua hơget ñu huĭ kơ bruă ñu brei klei bhiăn kơ ană ƀuôn sang mâo klei rngai kơ klei keh găl klei bhiăn mnuih. Yuăn pia vấn đề kơ nhân quyền anei. Yua anăn mĭt wa, blŭng hlâo kâo bơni kơ bi păng ta ih, mâo grăp dlăng asăp mei mđung blŭ grăp hrei mông, grăp hrei ƀlĕ anei. Mei dôk anih čar taih anei ayŏng adei, mei ƀuh lu hdră, mei ƀuh kơ ană ƀuôn sang ta rŭng răng. Leh dơ̆ng hăng klei rngôt hnĭng, leh dơ̆ng čŏk hia, djăp hrei mông. Đa kƀah mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, đa rngă lăn ala. Đa klei rin ƀun, đa yua kơ đom hnưh, lu mta yua các thứ, Yuăn, djăp mta Yuăn pia các thứ vân vân. Bi păng. Yua anăn ayŏng adei ah, kơ mei dôk anih anei mei kiăng mđung đĭ hăng klei ră ruê, brei kơ ană ƀuôn sang ta ksiêm. Yua hơget lĕ ñu huĭ. Knŏng ta lĕ dah miền Bắc anăn tơ ñu pô, lăn ala kơ ñu pô, ñu mâo huĭ ñu mă mơ̆ng tih leh. Ñu mŭt hội nghị ASEAN dơ̆ng, leh dơ̆ng ñu mŭt thương mại WTO sui leh. Ƀu djŏ prŏng anei ôh, arăng ñu dôk kdŭn tŏng hrei, ñu mŭt mă mơ̆ng thŭn 2001 leh. Yua anăn klei anei mĭt wa, kơ mei ră ruê anei hlâo kâo nao kơ čŭm anei, kâo kiăng răk klei Yuăn ƀiă leh dơ̆ng klei čŭn klei Jrai. Vì sao chính phủ Việt Nam vẫn nhìn nhân quyền rất khác thế giới? Yua hơget lĕ ñu lăng klei keh găl klei bhiăn mnuih phara hăng lăn čar mkăn. Yua anăn anei dah ñu kiăo tui hăng ñu brei kơ vấn đề kơ nhân quyền mơ̆ng anăn ñu čĭt lưh ñu mâo lĕ kơ klei đa đảng tơ ñu. Yua anăn ayŏng adei. Leh dơ̆ng ƀuh mâo ñu lĕ klei bhiăn anăn hiưm pă tui hluê arăng kiăng mŭt lăn čar kơ ñu pô, mông anăn lĕ ñu ƀu thâo kĭt kai ôh. Anăn ñu lĕ tơdah lăn čar Việt Nam mâo đa đảng, leh dơ̆ng lăn čar anăn lung lay ƀu mâo čar. Pơ lăn čar arăng ih ƀuh čar các nước châu Âu arăng mâo đa đảng soh, săm pă lĕ arăng rŭng răng, čar arăng mâo klei rngai. Yua anăn ayŏng adei. Leh dơ̆ng kơ bi păng kơ mei kiăng ră ruê anei lĕ, bi hăng klei ƀuh. Ñu lĕ cho chúng tôi biết đồng ý về cuộc sống tất cả mọi người sinh ra. Chúng tôi dùng vấn đề nhân quyền về thí nghiệm đất nước Việt Nam, chính quyền Việt Nam. Anăn arăng lĕ, arăng thí nghiệm tơ ñu hăng klei bhiăn leh hăng ană mnuih. Kơ bi păng bruă kơt ñu huĭ kơ klei nhân quyền anei. Yua anăn ayŏng adei ah, kơ mei kiăng mđung đĭ hăng klei ră ruê anei, brei ta ƀuh klă. Yua hơget ñu huĭ. Anăn ñu lĕ anei nhân quyền trên thế giới và tại Việt Nam đang là chủ đề với những nhận thức và hành động khác nhau trong lúc chính quyền Việt Nam gia tăng đàn áp và đem ra xét xử một loạt nhà hoạt động tôn giáo, leh dơ̆ng hoạt động về chính trị, tư tưởng. Anăn yơh ñu ƀuh arăng ngă bruă hăng klei nao rơkâo hăng klei tŭm tŭ tŭm đơr hăng kiăng klei bhiăn kơ ană mnuih, keh găl klei bhiăn ană mnuih. Leh dơ̆ng hăng klei pơmĭn kiăng đĭ piar kơ knŭk kna lăn čar kơ ñu pô, săm ñu kăn trơ pih, ñu ƀu brei săm tan. Ih ƀuh yơh. Anăn tơlơi anei ƀu djŏ brâo anei ôh ayŏng adei mĭt wa ah. Tơlơi arăng pơdah kơ anei mâo sa čô čar Anh. Ñu yua đại sứ Anh tại Việt Nam, Greenwich Leh dơ̆ng đại sứ Canada, Việt Nam, dôk ƀă anih Việt Nam. Arăng phản ánh ti ñu. Bi păng kơ bruă kơ ñu ƀu tŭ ôh kơ arăng. Anăn tơlơi anei mă mơ̆ng ƀu djŏ bruă anei mă mơ̆ng thŭn 2021 truh ară anei. Anei lĕ kơ čư̆ ƀiă truh tơlơi thŭn 2000. Anei lĕ ƀiă truh thŭn pih thŭn 2022 anei truh thŭn 2023 anei tơlăng. Ñu diễn biến hàng ngày từng giờ từng phút anei. Tơlơi rŭng răng ta ñu pô prŏng. Ayŏng adei. Leh dơ̆ng ñu lĕ người Việt Nam và một loạt vụ xử lý những người đấu tranh vì tôn giáo tại nhân quyền tại Việt Nam. Ih ƀuh. Leh dơ̆ng ông Trần Bá Phương và Nguyễn Thị Tâm bị xử 10 năm và sau đó ngày 15 tháng 12 năm ngoái đã ra tù, sau đó bị bắt lại. Ih ƀuh yơh. Tŭ biă, biă sang krư̆ leh dơ̆ng tơ Yuăn ñu pô yơh. Ăt ñu tơ mă klĭ tơ. Ih lăng. Ƀai jai kơ ană ƀuôn sang ta. Ñu ƀing Yuăn ta ih ƀuh thâo leh. Ñu yua anăn khỏi 846. Lu ƀu mă, tơpul kơ ñu, ñu mâo tài chính ñu prăk lu. Arăng tuh prăk kơ knŭk kna ñu ƀiă. Hoạt động về tôn giáo anei, hoạt động về nhân quyền anei, trong nước Việt Nam. Lu lan tràn, săm ti păng prăk ñu mâo huĭ kơ čĭ. Ñu lĕ giữ nước, giữ đảng, ñu lĕ giữ nước. Tơdah ƀuh dưi giữ đảng, kăn dưi giữ nước lei. Ñu lĕ mất đảng, mất nước, ih ƀuh yơh. Yua kơ lĕ, nước čuê ƀai ñu lĕ mất đảng, mất nước. Rơngiă hĕ lăn ala mnuih anih lăn tăp ngư rơdih. Yua anăn tơlơi anei kơ mei kiăng ruă ruê hăng tơlơi čŭn. Bi păng kơ ană ƀuôn sang ta brei ta ƀuh klă. Leh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing. Mă mơ̆ng ñu ƀuăn krơ̆ng hăng arăng mă mơ̆ng lơ 14 blan 12 thŭn 2023. Hlâo dih ñu ƀuăn krơ̆ng hăng arăng leh. Anăn tơlơi bhiăn anei hiam pă, tơlơi bhiăn anei lĕ 88, điều 88 ñu yua. Bộ luật, hăng tơlơi bhiăn bộ luật anăn thế giới, arăng đề ra Việt Nam brei thực hiện kơ bộ luật hình sự, lĕ bộ luật tố tụng, bộ luật tư pháp. Brei ñu mŭt, brei ñu plih kơ bi păng, kơ tơlơi anei ñu kah. Kơ ană ƀuôn sang, leh bi păng bruă arăng kiăng đầu tư kơ čar ñu. Săm tơlơi anăn, tơlơi bhiăn anăn 88 anăn lĕ ñu ƀu kiăng mŭt ôh jing. Anăn tơlơi prăk kiăng arăng đầu tư tơ ñu tơlơi. Anăn hă anei ñu ƀu thâo ñu si, ñu kiăng ñu ta lĕ ñu suy thoái kinh tế leh. Hiam pă ñu ngă. Ñu ép đường lối hiam pă, kiăng giải thoát ñu pô, buộc ñu pô mă prăk Trung Quốc. Leh dơ̆ng ñu blei lăn kơ ană ƀuôn sang ară anei ñu ngă. Leh lăn pă tlê, pă čư̆, pă ia ñu mă. Leh lăn sang, buộc ñu blei. Ih thâo 1 mét hă anei ñu blei 100 triệu, 50 triệu. Thậm chí hă anei lăn vườn sang 2 tỷ, 3 tỷ dih, ñu sĭ lăn sang, ană ƀuôn sang. Nhất ñu hă anei kah Dak Lak. Ih ƀuh ayŏng adei. Yua anăn tơlơi anei mei ƀuh kơ tơlơi anei bi păng bruă hă anei ktưn ñu blei lăn, abih lăn ñu blei pă ñu nao dơ̆ng. Mông anei, ñu mă prăk tơ ti ñu nao, ñu mă sĭ đuĕ čar kơ ñu, tŭm kŏ khua ñu. Mơ̆ng ñu đuĕ čar kơ ñu leh, hlei đom nư, hlei tla. Kơ Trung Quốc mŭt. Leh ƀuh ană čô čĕ ñu pô ih tla. Knŏng djuai ñu pô, hlei pô ană tŭ lăn čar Việt Nam dih anăn ƀing knŭk kna wăt kơ ană ƀuôn sang ta pô mơh. Tuh jia gŭm tla brei kơ đom nư. Kơ phung roh. Ƀing khua ñu kơ trong anei ƀuh kơ đảng cộng sản ñu anăn. Hă anei ih dlăng ih mĭt wa, ih dlăng ih lĕ kơ ană ƀuôn sang hă anei mơak yơh. Knŭk kna thâo khăp, knŭk kna thâo wê lăng kâo mĭt wa. Ih lĕ ñu blei lăn, hiam klă lăn pơmă. Hă anei lu ƀuôn kah ƀuôn čuê dih, hă anei kơ Dak Lak dih. Lu sĭ lăn, đa sĭ lăn anei, đa dôk lăn pơkŏn anei đa. Đa dôk lăn pơkŏn, arăng blei lăn pơkŏn đuĕ ñu ƀu đuĕ pčư̆, đuĕ pčư̆ hă anei lăn kăn mâo lăn dôk mơh, ih ƀuh yơh. Yua anăn tơlơi anei mei kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi bhiăn, kơ bi păng tơpul djuai mnuih, kơ ană mnuih, kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Leh dơ̆ng hăng brei ta răng kơ knŭk kna, leh dơ̆ng ta răng ƀing mnuih ñu yua ya jêñ. Săm măng anăn ñu lĕ ya jêñ, săm bi păng prăk ƀu djŏ ya jêñ ôh jing. Bi păng tơbiă mơ̆ng knŭk kna sang đuč. Mâo ču thâo, kiăng hiu blei lăn kơ ană ƀuôn sang anei dih. Kiăng hŏ đuĕ kơ ană ƀuôn sang plei pla kơ tơpul. Leh anăn ñu lĕ anei, Thŭn 2022, mâo knŭk kna čar tač êngao čăm ƀuah kơ ñu mă bruă, leh dơ̆ng ñu bi đung hriê kơ bruă hăng klei keh găl klei bhiăn mnuih. Kéo dài thời gian vấn đề kơ nhân quyền, ký hợp tác song phương, ñu ƀu ƀuăn krŏng hăng arăng ôh. Leh dơ̆ng ñu lĕ nhân quyền theo cách hiểu của người Việt Nam là công bằng trong tiếp cận thương mại thế giới, xóa đói giảm số đói nghèo, quyền phụ nữ, trẻ em, người khuyết tật, người đồng tính đã được nâng cao. Trong khi đó, thế giới cho rằng nhân quyền quan trọng nhất là quyền về chính trị, nơi mỗi người sinh ra đều có những quyền được tự nhiên, tự do tôn giáo và tự do ngôn luận, tự do thông tin, tự do báo chí, tự do hội họp, tự do biểu tình. Ih ƀuh yơh. Tlei anei hiưm pă lĕ. Tui quyền anei ñu huĭ, nhất ñu huĭ tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, tự do biểu tình anei ñu huĭ. Trong nước Việt Nam ñu lĕ hơnei mâo leh tự do tôn giáo, tự do nhân quyền leh. Săm tự do tôn giáo thông qua mơ̆ng đảng ñu mơh. Hlâo ih ñu biểu tình ñu brei mơ̆ng hiến pháp, ƀu djŏ ñu brei ñu brei. Săm hlâo ih ñu biểu tình lĕ, ih ñu duyệt pơ xã, duyệt pơ tỉnh hlâo. Anăn kah ñu brei ih ñu biểu tình yơh. Anăn tlei bình đẳng mơh, tự do mơh, ƀu mâo ñu lĕ. Yua anăn tlei điều bộ luật kơ ñu anei ñu đề ra lĕ, ƀu djŏ hŏng tlei bhiăn hăng tơpul ƀuôn hgŭm ôh. Yua anăn hơnei arăng pih păng, arăng ngưng hĭ, arăng čiăng đầu tư lăm čar Việt Nam. Hơnei mơ̆ng anei pơ anăp ñu lĕ ñu tăng kơ Mi, djru kơ diñu. Tơdah Trung Quốc ngă kơ ñu blah diñu. Mi ƀu mâo djru diñu ôh ayŏng adei. Yua dah ƀing knŭk kna kơ đảng cộng sản lĕ, ñu ƀu mâo mŭt đồng minh Mi ôh. Sa. Dua. Leh dơ̆ng, ñu hdĭp ñu kiăng lợi dụng kơ Mi đuč. Mi có quyền ñu mâo tlei Mi, tơdah ñu rơkâo kơ čar Mi. Các nước Ấn Độ đa, Đài Loan đa, có thể arăng djru kơ ñu boh phao ktuang đuč. Lĕ mnuih arăng kiăng nao djru, nao blah kơ ñu, arăng ƀu djru thŭn ôh. Anăn ñu lĕ anei, Việt Nam còn dần dần nhân quyền với các khái niệm về quyền tập thể của quốc gia. Trong khi trên thế giới nói đến nhân quyền là hướng đến quyền đương nhiên của từng cá nhân cụ thể trong xã hội đất nước Việt Nam. Anăn ih ƀuh ñu lợi dụng của quyền anei yơh, ñu lĕ không can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Ih ƀuh yơh. Pơ không can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Pơ hiưm pă lĕ Trung Quốc nao mă đảo Hoàng Sa Trường Sa ñu brei thế giới trợ giúp ñu yơh. Kêu gọi thế giới cứ leh dơ̆ng kiăng hòa giải brei ñu, kiăng phat kđi brei ñu. Pơ kiăng đei ñu lĕ ƀu brei can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Brei ñu phat kđi ñu pô năm tơki Liên Hợp Quốc anei, năm tơki čar Mi. Anei ta ƀuh. Pơ anei hiưm pă. Djŏ arăng nhắc quyền ñu lĕ, ñu lĕ ƀu dưi can thiệp chuyện nội bộ của nhau ñu lĕ. Pơ tơdah Trung Quốc ngă kơ ñu, blah kơ ñu hiưm pă. Leh hơnei Hoàng Sa Trường Sa hơnei hiưm pă Trung Quốc chiếm. Hơnei ñu lên án Trung Quốc kiăng kơ Mi, kiăng điều ñu bộ luật anăn 88 anăn. Luật 892 anăn. Ñu kiăng pơkra, kiăng Mi can thiệp. Tơdah Mi lĕ ƀu mâo tlei khăp ôh, Mi lĕ čơ, ih kiăng, ih ƀu brei Mi can thiệp chuyện nội bộ của nhau, ih tự ngă mơh yơh. Pă ñu păng kơ. Yua anăn ayŏng adei ah, mĭt wa, ta ƀuh lu mta tlei mdrêč mdar ƀing phung roh. Knŏng ñu hdĭp nhân quyền tôn giáo, ñu lợi dụng kơ đuč, lợi dụng čar tač êngao, kiăng ƀơ̆ng prăk, leh kiăng prai kơ ană plei pla kơ đuč. Ih mơ̆ ñu lĕ, mất đảng, mất nước ñu lĕ. Tlei pơmĭn ñu. Săm hơnei lu mnuih arăng dôk lên án hriê ñu hơnei ta thâo hriê ƀai mơ̆ng ƀai ñu čĭt lưh. Kăng ñu khăng kăng ñu tlưh čai ta ñu. Anăn ayŏng adei ƀuôn sang ta pĭn ñu čĭt lưh. Ta ƀu thâo hriê mơ̆ng mĭt wa ayŏng adei. Thâo mkuah, thâo mtlam, thâo mblan anei, thâo mblan anăp, thâo thŭn tê ta kăn thâo. Yua dah tlei hdĭp ta hdĭp mơ̆ng ta ƀu dưi thâo arăng tơ mă bruă ta ñu arăng blei. Ñu mŭn sŏp lŭk nao ta ƀu dưi thâo ôh. Anăn phương hướng ƀing ta lĕ pih păng bruă ta krăp dlăng nanao nanao kơ tlei hing ta ƀuh. Tlei truh kơ anăn. Yua anăn ayŏng adei. Anăn mông anei kâo bơni ayŏng adei ƀuôn sang khăp iêng mơ̆ng mnĭt mông kơ mei pơdŭng đĭ hŏng tlei ruă ruê Dega News kơ brei kơ ană ƀuh kơ tlei bruă kđi čar chính trị Việt Nam về tôn giáo nhân quyền tại Việt Nam anăn yơh lung lay. Hăng